Dixwazin rastî gelek bi xwe nikar naveroka wan a bixwîne biborin bes na. Brûske ji serokê Partiya Çep Mamosta Salih Gedo hêviya serkeftinê ji kongreyê xortê ciwana re dixwazin. Xwendevan re. Brûske ji hevrêza Palewanê Nemir Nesredîn Birhê ji we re hatiye El Partî. Îttîhad Talebet Qamişlo. Brûske ji Komela Xwendevanên Kurd. Bi îsme heye nêdariye لشباب بلاد الحرية نبارك لطلابنا الأعزاء مؤتمرهم هذا.